Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Предпринимательсем оборудовани туяннӑ тӑкаксен 30 процентне каялла тавӑрма пултарӗҫ. Кун пирки калакан йӗркене паян Министрсен Кабинечӗ йышӑнчӗ. Тӗш-тырӑ тухӑҫӗ апатлантарнинчен те килет. Паян республикӑри хуҫалӑхсенче 10 000 ытларах гектар ҫинче ҫурхисене удобрени сапнӑ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлисем ҫара лекмӗҫ. Салтак атти тӑхӑнма хатӗрленекенсем тест парса коронавирус ҫуккине ҫирӗплетеҫҫӗ. Патшалӑх вӑтам тата пӗчӗк бизнес субъекчӗсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа пулӑшать. Вӗсен шутӗнче пӗчӗк процентлӑ кредит, налук каникулӗсем тата ытти те. Республикӑри экономика министрӗ Дмитрий Краснов малашне производство хатӗрӗсем туянакансем валли тепӗр пулӑшу сӗнчӗ. Ҫӗнӗлӗхе Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫулталӑка яхӑн ӗҫлекен предпринимательсемпе пӗрлешӳсем оборудовани туяннӑ тӑкакӑн 30 процентне каялла тавӑрма пултарӗҫ. Ҫулталӑка яхӑн ӗҫлекен усламҫӑсем 30 миллион тенкӗлӗх оборудовани туянма пултараҫҫӗ. 12 уйӑхран аслӑрах предприяти вара 33 миллион тенкӗрен 30 процентне каялла тавӑрма пултарать. Проекта хутшӑнакансен кӑҫал е пӗлтӗр кӑларнӑ оборудовани туяннине ҫирӗплетекен документсем пулмалла. Ҫак хатӗрсем ӗҫре пулмалла. Республикӑри строительство министрӗ Павел Данилов хутса ӑшӑтмалли тытӑма ҫитес хӗле хатӗрлеме пуҫланине пӗлтерчӗ. Кӑҫал 43 котельнӑя тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ӑшӑ сечӗсене 21 километр, шыв пӑрӑхӗсене 23 километр ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен ҫивиттисене 68 пин тӑваткал метр ытла ҫӗнетмелле. Ҫавӑн пекех ҫуртсен хушшинчи инженери тытӑмне те юсамалла. Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен котельнӑйсен лицензисем, чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗччен муниципалитетсен паспортсем хатӗр пулмалла. Республикӑри спорт федерацийӗсене ӑмӑртусене хутшӑнма малашне конкурс ирттерсе субсиди парасшӑн. Унсӑр пуҫне сусӑрсем протезпа ортопеди хатӗрӗсене малашне тӳлевсӗр илме пултараҫҫӗ. Ку уйрӑм категорисене унччен палӑртнӑ. Ҫапах та ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас йӗрке туллин пурнӑҫланман. Ку ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме республика бюджетӗнчен 4 миллион тенкӗ уйӑрасшӑн. Ку 800 ҫынна пулӑшма май парӗ. Сусӑрсен тухтӑр йышӑнӑвӗпе социаллӑ хӳтлӗх пайне каймалла. Нумай енлӗ пулӑшу центрӗ е патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен портал урлӑ та заявлени ҫырма пулать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Андрей Шоклев. Шупашкар районӗнчи Алькеш салинче пурӑнакансене чылай ҫул канализаци пӑрӑхӗсен ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Ҫуртран юхса тухакан шыв шӑтӑка кайса пырать. Ҫавна май таврана ырӑ мар шӑршӑ сарӑлать. Ҫивӗч ыйтӑва инвестици политикин канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Канализаци пӑрӑхӗсене йӗркелес тӗлӗшпе Алькеш поселокӗнче пурӑнакансем 5 ҫула яхӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Проект экспертизипе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмахсене пула ӗҫ кашнийӗнчех тӑсӑлса пынӑ. 16-мӗш ҫулта тытӑнтӑмӑр проектне тума. Питӗ йывӑр пулнӑ пирки пирӗн проектантсем пӗр ҫулталӑк тытса тӑчӗ. Тӑваймарӗ илтӗмӗр тепӗр проектант, тепӗр проектант, пиллӗкмӗш проектант пулчӗ пирӗн. Эпир кашни килӗрен укҫа пуҫтартӑмӑр проект тума. Саккӑршар пин, тӑххӑршар пин. Ну, эпир ҫавӑн пек тӑрӑшса, пулӑшса хамӑр проект туса программӑна кӗтӗмӗр. Халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва татса пама регион ертӳлӗхӗ хутшӑннӑ. Ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Алькеш поселокӗн проектне инвестици политикин программине кӗртме йышӑннӑ. Ҫавна май Пионер, Хусан, Чечеклӗ, Ҫамрӑксен тата Космонавтсен урамӗсенче канализаци пӑрӑхӗсене тума халӑх пухнӑ укҫа ҫумне тата 34 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ун пек объектсем 5 районта пирӗн. Ку ӗнтӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Ҫӗмӗрле районӗнче, Хӗрлӗ Чутай районӗнче, Шупашкар районӗнче тата Тӑвай районӗнче ҫакӑн пек объектсем пулчӗҫ та халӑх укҫа пуҫтарнӑ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме пурӗ пӗрле 200 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Ҫак укҫана ҫитес вӑхӑтра республикӑн резервлӑ фондӗнчен уйӑрса парӗҫ. Халӑх пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре кӑҫал пӗтӗмӗшле 10 проект тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи суйлавӗ ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче иртет. Малтанхи сасӑлава патшалӑх пулӑшӑвӗ портал урлӑ хутшӑнма пулать. Унта чи нумай сасӑ пухакансем авӑн уйӑхӗнчи Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей хӑйсен йышӗнче малтанхи сасӑлав ирттерекен пӗртен-пӗр парти. Пирвайхи суйлав кӑҫал ытти ҫултинчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл уҫӑ майпа иртет. Унта пур Раҫҫей гражданинӗ те, парти пайташӗ е ҫук, пӗрех хутшӑнма пултарать. Хутшӑнатӑп эп. Депутатсем халӑха юратмалла тивӗҫ. Тӗрӗслӗхе юратмалла, честность. Пирӗн тӑван ҫӗршыва юратмалла. Ман шутпа, пирӗн депутатсем вӗсем пултаруллӑ та ӑслӑ ҫынсем пулмалла. Пирӗн халӑхшӑн ӗҫлесе пире ӗҫлекен халӑха ялан мала хурса пымалла тесшӗн эп. Эпӗ сасӑлава хутшӑнатпӑр. Паян эпир уже хутшӑннӑ. Малаллахи пирӗн вӑл ачасен те лайӑх пурнӑҫӗ, хамӑрӑн та лайӑх пурнӑҫ пулмалла пултӑр. Депутатсен халӑха ҫывӑх пулмалла. Не только вот пысӑк положени йышӑнакан депутатсем, пысӑк ӗҫ укҫи илекеннисем, ӑсем сахал ӗҫ укҫи илекен ҫынсен проблемисене, нушисене пӗлмеҫҫӗ курӑнать тесе шутлатӑп. Например, мӗнле вӑл ӑнланма пултарать халӑха, когда вӑл квартплата нушине пӗлмест, ҫул ҫӳрев укҫине пӗлмест, ачасене мӗн чухлӗ ҫитермелле, мӗн чухлӗ тӑхӑнтартмалла, ҫавсене пӗлмест. Пӗтӗм проблемӑна решать туса пама пултаракан ҫын пулмалла, хӑюллӑ пулмалла, вӑтанса тӑмалла мар, илсен каламалла мар, такам пусть решают, только не я тесе каламалла мар. Вӗсен хӑйсен инициативӑпа тухса айккине тӑрса юлмасӑр вот ҫавӑн пек решать тӑвакан депутатсем пулсан, халӑх нушине пӗлекен депутатсем пулсан питӗ аван пулмалла тесе шутлатӑп. Халь пулсан та нихҫан та эп голосованинчен юлман. Паллах, праймериз пирки илтнӗ эпӗ. Сас пама паллах каятӑп. Паллах, депутатӑн хӑйӗн халӑхшӑн ӗҫлемелле, хӑйӗн пирки анчах мар, пирӗн избирательсем пирки тоже шутламалла. Лайӑх тухӑҫ илесси вӑрлӑхран нумай килет. Ӑна апатлантарни те кӑтартӑва самай пысӑклатать. Ҫурхисене акса пӗтернӗ-пӗтермен вӗсене апатлантарма та вӑхӑт. Хальлӗхе Чӑваш Енре 15 районта ку ӗҫе пуҫӑннӑ. 10 000 ытларах гектар ҫинче ҫурхисене апатлантарнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи хуҫалӑхсем те уйсене удобрени сапаҫҫӗ. Пӗрчӗ хыҫҫӑн пӗрчӗ сеялка ҫине юхать. Ҫирӗккасси Туҫа ялӗ ҫывӑхӗнчи уйра машина-трактор сасси татӑлмасть. Кунта ҫурхи пӗрчӗллӗ культурӑсене апатлантарма тухнӑ. 40 ҫула яхӑн ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракан Александр Григорьев 8-мӗш ҫул ӗнтӗ ҫуркунне сеялка ҫине тӑрать. Тухӑҫлӑ тыр туса илес тесессӗн удобренисӗр пулмасть. Ҫавӑнпа та подкормка парас пулать. Эпир кашни ҫул ҫак ӗҫсене пурнӑҫласа ирттерсе яратпӑр. Ку уйра ӑшӑ кунсем пуҫлансанах Йолдыз суперэлита вӑрлӑхне акнӑ. 200 гектар ҫинче тулӑ лайӑх ҫитӗннӗ. Хуҫалӑх ертӳлӗхӗ те гектартан сахалтан та 40 центнер илес тесен тӗш тырра апатлантармаллине палӑртать. Сеялкӑпа удобрени паратпӑр малтанхи акнӑ тырсем ҫине. Вӗсем халь куҫҫенӗ пуҫланчӗ, ҫавӑнпа вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Удобренисем пирӗн сульфанитрат, Уралхим кӑларнӑ удобренисем 150 килограмм паратпӑр гектар ҫине вот хальхи вӑхӑтра. Пирӗн пӗтӗмпе уйсенче 3 агрегат ӗҫлеҫҫӗ, ыран кӑларӑм татах тепӗр агрегат кӑларасшӑн. Хуҫалӑхра хальлӗхе ку ӗҫе 800 ытла гектар ҫинче пурнӑҫлама ӗлкӗрнӗ. Пӗтӗмпе вара ҫурхисене 3391 гектар ҫинче апатлантармалла. Ҫакна валли 1303 тонна минераллӑ удобрени туяннӑ. Чӑваш Енре ҫурхи призыв малалла пырать. Кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула салтак атти тӑхӑнма хатӗрленекен каччӑсен ҫак амак пуррипе ҫуккине палӑртакан тест тухмалла. Ҫара кайма юрӑхлӑ ҫамрӑксенчен тӗрӗслев уйрӑмӗнче чи малтан коронавируса палӑртакан анализ илеҫҫӗ. Вӑл паллӑ пулнӑ хыҫҫӑн ҫак амакпа чирлемен каччӑсене республикӑри ятарлӑ пункта илсе каяҫҫӗ. Ӳт температурине тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн вӗсене тепӗр хут тест тӑваҫҫӗ. Вирус пуррипе ҫуккине кӗске вӑхӑтра 15 минутранах пӗлме пулӗ. Тӗрӗслеве иккӗмӗш хутчен тухнӑ яшсем кӑна хӗсмете кайма ирӗк илӗҫ. Енчен те анализсем пулас салтак кӑшӑллӑ вируспа чирленине палӑртсан, ӑна ыттисенчен уйӑрса сиплев ҫуртне вырнаҫтарӗҫ. Хальлӗхе Чӑваш Енре ун пек тӗслӗх пулман. Пӗтӗмӗшле Раҫҫейре ҫурхи призывра ҫар ретне тӑма юрӑхлӑ 18-27 ҫулхи 135 пине яхӑн ҫынна салтак атти тӑхӑнтартма палӑртнӑ. Вӗсенчен 1200 ытла ҫамрӑк Чӑваш Енрен. Кӑшӑллӑ вирусран сывлӑх шӗвекне яракансен шучӗ республикӑра кунсерен ӳссе пырать. 105 000 ҫынран иртнӗ. Иккӗмӗш вакцина тутаракансем 76 000 ытла ҫын. Аякри ялсене тухтӑрсен мобильлӗ ушкӑнӗ тухса ҫӳрет. Хальхинче вӗсем Патӑрьел районӗнче пулчӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫри фельдшерпа акушер пунктӗнче иртенпех черет тӑраҫҫӗ. Кунта коронавирусран прививка тӑвакан медицина ушкӑнӗ килнӗ. Уйрӑмах аслӑрах ӑрурисем сыхлӑх шӗвекне шала ярасшӑн. Вакцина шутласа кӑларсассӑн, кӑларнӑ тесессӗн питӗ савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн 60-тан иртнӗ ҫынсем халь чирӗ тата нумайланать, нумайланса пырать. Ҫавӑнпа та васкасах паян чупса хӑпартӑмӑр вакцинаци тумашкӑн. Шкулта ӗҫленӗ чухне грипран кашни ҫулах тутараттӑмӑрччӗ-ха прививка. Вот халь те ҫавӑнпа пӗр хӑрамасӑрах чупса килтӗмӗр паян вакцинаци тумашкӑн. Вот чирлес мар тесен халь кун пек пире шанчӑклӑрах пулчӗ халь пирӗн. Чи малтан прививка тутарас кӑмӑллисен медицина тӗрӗслевӗ иртмелле. Мобильлӗ бригадӑсем ҫав тӗллевпе аякри ялсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Люля поселокне те ҫитрӗҫ шурӑ халатлисем. Кунта пурӑнакансен йышӗ нумаях мар, 70 ҫынран та сахалрах. Фельдшерпа акушер пункчӗ ҫук кунта. Ҫавӑнпа та мобильлӗ комплекс ҫитрӗ. Сыхлӑх шӗвекне тухтӑрсем сивӗ тытакан сумкӑра упраҫҫӗ. Вакцинӑна ытлашши ӑшӑтсан вӑл юрӑхсӑра тухать. Алексей Георгиевич, у вас давление сейчас 120 на 60. У вас давление повышается или всегда такое нормальное давление? Коронавирус чирӗпе кӗрешес ӗҫре вакцинаци питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулса тӑрать. Паян районта 3 стационарлӑ пункт вакцинаци пункчӗ ӗҫлет. Тата ӗнтӗ эпир мобильный бригадӑсем йӗркелерӗмӗр. Вӗсен ҫӗнӗ машинасем пачӗҫ пире кӑҫал, 4 Нива тата тепӗр мобильный фельдшерско-акушерский пункт. Ҫавсем питӗ пулӑшаҫҫӗ. Кӑшӑл чир ересрен сыхланас тӗллевпе ҫынсем прививка тутарас шухӑш ҫирӗпленсе пыни тухтӑрсене ҫунат хушать. Вирус ертсен усал чир авӑрӗнчен туртса кӑларма тата йывӑртарах-ҫке. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Инесса Потапова, Александр Отяков. Пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ Украинӑри Донбасс облаҫӗнчи Горловка хулинчи ачасемпе ашшӗ-амӑшне Чӑваш Республикине хӑнана чӗннӗ. Ҫул ҫӳреве йӗркелекенсем хӑнасене тӗп хулан историйӗпе, паллӑ вырӑнсемпе паллаштарнӑ. Ҫапла шӑплӑхра ларни тахҫанах пулман. Хамӑра ҫӑтмахри евӗр туятпӑр, палӑртаҫҫӗ Горловка хулинчен килнӗ ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ. Донбасс ачисене пулӑшар проект 2019-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Халиччен проекта пуҫаракансем 3 ачана сывлӑхне ҫирӗплетме Чӑваш Республикине илсе килнӗ пулнӑ. Кӑҫал вара тӳрех 50 ҫынна вӑрҫӑ хӑрушлӑхне кӑшт та пулин манма пулӑшнӑ. Вӗсенчен вӑтӑрӑшӗ – ачасем. Хӑнасем Тутарстан Республикинчи Пӑлхарпа Хусан хулисемпе паллашнӑ. Пирӗн республикӑра Чӑваш Ен тӗп хулинчи илемлӗ вырӑнсенче пулнӑ. Витени чиркӗвӗ, Хӗрлӗ тӳрем, Мускав ҫыранӗ тата ытти те. Хӑнасем Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑл ялӗнчи космонавтика музейне те ҫитсе курчӗҫ. Пуҫаруллӑ, пултаруллӑ, йывӑрлӑхсенчен хӑраман, яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлма хӑнӑхнӑ усламҫӑсем ҫулсеренех ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавна май кашни хуларах ҫавра сӗтелсемпе куравсем, ӗҫлӗ калаҫусемпе форумсем иртеҫҫӗ. Пирӗн республикӑри хастарсем Амазони кану паркӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Паян республикӑра 52 000 ытла пӗчӗк тата вӑтам предприяти шутланать. Вӗсенче 150 000 ытла ҫын тӑрӑшать. Республикӑн тата ҫӗршыв экономикине аталантарнипе танах халӑха ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ вӗсем. Социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Патшалӑх та парӑмра юлмасть. Регионта бизнеса тытса пыма кирлӗ условисем йӗркелесе пырать. Кӑҫал, сӑмахран, ҫак тӗллевпе 822 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Калӑпӑр, ҫӗнӗ пулӑшу мелне паян Министрсен Кабинетӗнче пӑхса тухрӗҫ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарнӑ усламҫӑсене малашне оборудовани туяннӑ чухне патшалӑх пулӑшӗ. Чи пултаруллисене уявра Хисеп хучӗсемпе Тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗҫ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ усламҫӑ ята илнисенчен пӗри Ҫӗрпӳри Надежда Афанасьева пулчӗ. Ӗҫлетӗп эпӗ пассажирски перевозкисемпеле 2006 ҫултан. Кӑҫал 5-мӗш майра 15 ҫул пулнӑ эп ӗҫлеме пуҫлани. Эп пӗрмаях калатӑп, предпринимательсен ҫук выходной, отпуск, праздник. Эпир пӗрмаях ӗҫре, пӗрмаях ӗҫлепӗр. Ирхине тӑран та шутлан ӗҫ пирки, каҫхине килен шутлан ӗҫ пирки, вӑранатӑн шутлан ӗҫ пирки. Предприниматель ӗҫӗ-хӗлӗ куллен ҫӗнӗлӗхе шырама хистет. Тунӑ ҫитӗнӳсемпе лӑпланса ларасшӑн мар усламҫӑсем. Республика кунне кӑҫал Шупашкар хулипе пӗрле Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче те анлӑ палӑртмалла. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче районта 11 ҫӗнӗ объект хута каймалла. Чӑваш Енӗн тӗп уявне Ҫӗмӗрлесем мӗнле хатӗрленнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Республика кунне хатӗрленме ҫӗмӗрлесем 10 миллион тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Нухратӑн ҫуррине Ҫӗмӗрле ял тӑрӑхне аталантарма уйӑрнӑ. Унта 6 проект пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Ӗҫсем хӗрсе кӑна пыраҫҫӗ-ха. Палӑртнӑ объектсенчен пӗри – Ҫӗнтерӳпе ӗҫ паркӗ. Вӑрҫӑра пуҫа хунӑ салтаксене чысласа, вӑрҫӑ хыҫҫӑн килсен, шел те кайран вилсе вилнӗ салтаксене, ҫавӑн пекех ӗҫ Ӗҫ тылра хӑйсен паттӑрлӑхне кӑтартнӑ ҫынсене халалласа ҫакӑнта лартатпӑр икӗ памятник. Кайран ӗнтӗ ку пӗрремӗш халӗ пирӗн ку вӑл тапхӑр. Пӗрремӗш тапхӑрта ҫакӑнта йӗркелесе пӗтерсе памятниксене вырнаҫтарса ҫак парк территорине пӗтеретпӗр. Кайран вара малалла тӑсатпӑр ҫак территоринче. Ку ӗнтӗ вӑл Ҫӗнтерӳпе ӗҫ паркӗ кӑна мар, вӑл хӑйне майлӑ комплекслӑ парк пулса ларать. Хунарсем вырнаҫтарасси, ача лапамӗ йӗркелесси, тавралӑха тирпейлесси, ҫул сарасси тата ытти те. Ҫӗмӗрле ял сӑнӗ тӗппипех улшӑнмалла. Уявӑн тӗп лапамӗ вара Тӑванкассинче пулӗ. Республика кунӗ ирттерме пысӑк чыс. Ӑна ял уяв мар-ҫке вӑл. Ҫавӑнпа та хӑнасем те килсе кураҫҫӗ. День республики ирттерес пулсассӑн благоустройство территории ирттермелле. Шкул патне ҫул пулать, асфальтированный тротуар пулать. Стена пулать, фонтан пулать. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе Роспотребнадзор уява анлӑ паллӑ тума сӗнмест. Ҫакна шута илсе шӑпах Тӑванкасси ялне суйланӑ. Апла пулин те уявӑн илемне эсир наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Республика кунӗнче курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Ҫу кунӗсенче кашниех ӗҫлеме кӑна мар, канма та вӑхӑт тупма тӑрӑшать. Ҫутҫанталӑка кӑмӑллакансене вара Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ Асамат йыхравлать. Кун пирки ман ӗҫтешсем малалла каласа парӗҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Асамат кану бази тӗлӗнмелле илемлӗ тӑрӑхра вырнаҫнӑ. 18 гектар шыв, 4 гектар вӑрман. Ҫуралнӑ кун, юбилей тата ытти уява ирттерме ӗҫтешсемпе тӗл пулма чунпа та, кӗлеткепе те канма кунта пӗтӗмпех пур. Йӗри-тавра йывӑҫсем ӳснӗрен сывлӑшӗ уҫӑ, техӗмлӗ. Уҫланкӑсем куҫа илӗртекен чечек-курӑкпа витӗннӗ. Кӑмпа-ҫырла та туллиех кунта. Кайӑксем ӑмӑртмалла юрлаҫҫӗ. Пӗр сӑмахпа каласан, ҫӑтмах тӗнчи тейӗн. Кану бази варринче сарӑлса выртакан таса пӗве канма килекенсене хӑй патнелле туртать. Кунта шыв ҫийӗнех вылякан пулӑсене тытма та, шӑрӑх ҫанталӑкра тӑраниччен шыва кӗрсе уҫӑлма та, кимӗпе ярӑнма та, хӗвел ҫинче хӗртӗнме те пулать. Мунчара милӗкпе ҫавӑнса пиҫӗхнӗ хыҫҫӑн кӑмӑл пуррисем пӗвере шыва кӗме пултараҫҫӗ. Хурӑнсемпе хырсем айӗнче вырнаҫнӑ ҫӑмӑл хуралтӑсенче 10 ҫынран пуҫласа 120 ҫын таран вырнаҫма пултарать. Какай ӑшаласа ҫиме мангалсем те юнашарах. Юрлама та, ташлама та вырӑнӗ ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпа та пысӑк йышпа килсе те кунта канма пулать. Ку кану базинче эп пӗрремӗш хут мар, темиҫе хутчен те пулнӑ. Паян эпӗ кунта хамӑн ӗҫтешсемпе канатӑп. Хамӑн ҫемьепе те каннӑ эп кунта темиҫе хутчен те. Мана кунта питӗ килӗшет. Кунта шыва кӗме те пулать, кунта шашлык пӗҫерсе ҫиме те пулать, кунта мунча хутса та кӗме пулать. Канма килекенсене вырнаҫтарма йывӑҫран тунӑ хӑна ҫурчӗсем пур. Вӗсенче ҫӗр каҫма та, темиҫе кун пурӑнма та аван. Ҫулла ҫеҫ мар, хӗлле те илемлӗ кунта. Конькипе ярӑнма юратакансем валли ҫулсеренех каток хатӗрлеҫҫӗ. Йӗлтӗрпе ярӑнса киленме те кашниех пултарать. Асамат ҫӑтмахӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ.